Inu wa wa dọmọ. Iwọta ne a guan kan vbe na, ọ odẹ ne a ya dọlọ ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi, ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi vbe Ẹdo. Ebo wẹ strategies for modifying borrowed words in Edo. Zẹ vbene I ka ta ẹse, wẹ imọ Osagbọvo ne ovbi ẹvbo ọmwa. Wa bo khian ni wan, wa ya wẹ ẹse, ọ bo wa. Wa bi da. Next slide. Bo khian vbe nọ. Zẹ vbene I ka ta, a ke miẹn wẹ ne ọ sunu ni rre ban. Wẹ, a gha mu ọmọ ẹmwẹ unu na zẹ ọvbehe, a ghi dọlọ ẹmwẹ ni yi zẹ vbene a gha ya miẹn wẹ ọ de ye uviẹn. Emwi ne a ya na khare wẹ, da dẹ ẹvbo, ọ mwẹ vbene a mwamwa ikpẹmwẹ ẹre, vbene a mwamwa ẹmwẹ ẹre vbe ẹvbo ni, ẹvbo ya wa ọkpa. Wa ghẹ vbene ọ ta ye nian, wa ghẹ ebo. Ikpẹmwẹ nọ ikpẹmwẹ ni, ne ebo tie ẹre noun. U gha gbẹn ye otọ, wa miẹn wẹ ni bun vbọ, iran ẹtin wa ye consonant fuẹn, consonant a vbe tie ikpo. Sokpan ọghe Ẹdo ye vberriọ, u gha ghe miẹn emwa hia fẹẹrẹ zẹ vbene ọ gele wa ye, u gha miẹn wẹ eva ruẹ na vbe tie ẹre ola, ẹre ikpẹmwẹ ni ya suẹn vbe Ẹdo. Ọna ya mwẹ ta wẹ, zẹ vbene ẹmwẹ ye vbe ẹvbo ni, erriọ khẹke ne a vbe ya dọlọ ẹmwẹ ikpẹmwẹ ne a mọmọ a die ẹvbo ni, a vbe dọlọ ẹe yi zẹ vbene ọ kere. Wa ghẹ avbe egbẹn ye emwa vbe ebo, our languages borrow items from other languages for different reasons. And the language borrows from other languages, the items are modified in such a way that they fit into the structure of the language that has borrowed it, enables its adoption as a loan word in that language. Wa tie loan word, wa Google ẹre vbe internet, wẹ de nọ loan word, wa miẹn wẹ avbe ikpẹmwẹ ne a mọmọ ẹkẹ vbe ọvbehe a die, ke unu na zẹ ọvbehe gha die ọvbehe. Sokpan iro ni rhie ma wẹ, ne a do tie, ne a ke do miẹn wa, a do gha ghi ikpẹmwẹ ni wẹ ọ ghi ma ghi nọ, wa miẹn wẹ ọ khẹke na dọlọ ẹe yi ẹse vbene ọ khẹke ne ọ gha ye. Ne ọ miẹn na gie emwa ya ta, ne ọ miẹn na gie avbe erha ima, avbe iye ima, ke ne I rre igue ya, iran khian zẹ do, ọ vbe gie iran ta. Next slide. Ọ wẹ vbe ighughan si ẹe, ne a na mu ọmọ ẹmwẹ unu na zẹ ọvbehe. Emwi bun ni sẹtin si ẹe. Vbe iruẹmwi ọghe ima ghẹ dẹ nẹ, a ye unu kan ẹmwẹ emwi egbe emwi vberriọ ni. Next slide, please. Wa gha mu ọmọ, a gha mu ọmọ ẹmwẹ unu na zẹ ọvbehe, a ghi dọlọ ẹmwẹ na yi, zẹ vbene a gha na miẹn wẹẹ, ọ gua vbe ẹmwẹ ni rre unu na zẹ na ro. Katekate vbene a ya mwamwa ẹmwẹ vbe unu na zẹ na mọmọ ẹmwẹ ni yi. Emwi ne ima tie unu na zẹ na, Ebo tie ẹre language. Ẹhẹn, ọ ma wẹ unu na zẹ nọ, ne a ya gbe alughan ye ẹvbo rre, ẹvbo rinmwian rre. Ọ wẹ languages borrow from other languages for different reasons. When languages borrow from other languages, the items are modified in such a way that they fit into the structure of the language that has borrowed it. The next slide. Wa ghẹ ne ọ i show na, wa miẹn wẹ avbe usun emwi na khian guan kan vbe ẹdẹ nẹ, ọ ma te bun gbe, sokpan vbene ẹghẹ i ye, a gha gie vbene a ya zẹ gie la ẹre. Ne okaro wẹ emwi na mọmọ, borrowing. Ne ogieva wẹ ikpẹmwẹ na mọmọ. Ẹ, a vbe ghe emwi eso ne ọ si ẹre ne a na mọmọ ikpẹmwẹ unu na zẹ. A kevbe akpa, a do ghẹ vbene a mwamwa ikpẹmwẹ do hẹ, vbene emwamwa ghi ikpẹmwẹ do ye hẹ, zẹ vbene ọ kan adọlọ na ru ye ikpẹmwẹ na mọmọ ni. A i ru ọnii nẹ, a do gele ghẹ dọmwadẹ odẹ, dọmwadẹ odẹ na gele lele ni, ne a ya dọlọ ikpẹmwẹ na mọmọ yi. A i ru eni nẹ, a giẹgiẹ vbe ghẹ emwi eso ne ikpẹmwẹ na mọmọ sẹtin si. Emwi ne ọ si ẹre na khian na rhie ọnii tọe wẹ, emwa eso ghẹ wẹ, ọ ma khẹke ne a mọmọ ikpẹmwẹ ke ẹvbo vbe la Ẹdo vbene ọ ka ye. Emwa eso ghẹ wẹ emwi ne ọ maa vbe nọ. Ẹhẹn, so a ghẹ ẹre, a miẹn na, mẹ vbe tae vbene ọ ye, vbene imẹ vbe ghẹ ẹmwẹ ni rẹ. The next slide. Emwi na mọmọ. Vbe a ya kha, emwi na mọmọ na, Ẹdo, ẹ vbe Ẹdo nọ, ne emwi ne agbọn ya ma rẹn, I gha wẹ a mọmọ emwi. Iwọ ni nọ wẹ, a i mwẹ emwi, sokpan a miẹn ọẹn rhie obọ ọmwa vbe, a miẹn ọẹn rhie kalo nẹ. I na wẹ vbe ọ ghe ne ẹmwata, ọmwa gha mọmọ emwi, te ọ gele rrọọ ekhọe, wẹ emwi ne ọ mọmọ ni, ọ gha lu ẹre nẹ, ọ rhie ẹre werriegbe gie na rẹn. Sokpan, uru ẹvbo na zẹ a ghe na, unu na zẹ a ghe na, unu na zẹ a gha mọmọ ikpẹmwẹ a die ẹvbo. Dọma na ẹtin dọlọ yi, ugbẹn eso a do miẹn wẹ ọ ma gie emwa lo vbene ọ khẹke, a vbe zẹ obọ. Sokpan ọ gha re ne ọ gia kakabọ dọlọ ye ẹse, a na vbe dọlọ yi ne ọ ye vbene a ghẹ ikpẹmwẹ ni gele rre, ni ka rre ẹvbo ni. Wa miẹn wẹ ọ do khian ọghe ẹvbo ni. A gha, vbene a ru emwi na khian, a ru ẹe khian nẹ ban, a miẹn ikpẹmwẹ eso. Ikpẹmwẹ eso ni wa vbe rrọọ, ne a miẹn wẹ, te a mọmọ ẹre gha die Ẹdo, sokpan wẹ gha nọ emwa ni bun nian wẹ ikpẹmwẹ na, wẹ te a mọ, wa gha tama emwa wẹ te a mọmọ ẹre, iran gu ẹre muan wẹ oghe nọ, wẹ ikpẹmwẹ ọghe Ẹdo ẹre nọ. Rhunmwuda emwi ne ọ si ọnii wẹ, vbe a mọmọ ikpẹmwẹ na dee, over time, emwa i gele, a do gele dọlọ yi nẹ, emwa na do gha lu ẹre, a na do gha lu ẹre vbene a miẹn wẹ Ẹdo ẹre wa nọ. Sokpan emwa na i do biẹ okiekie, iran do ru iran ru ikpẹmwẹ na, iran ru ẹre vbene a miẹn wẹ Ẹdo nọ. Emwa vberriọ a ma tama iran, iran sẹtin rẹn wẹ te a mọmọ ikpẹmwẹ vbenian na, ke ẹvbo vbe gha gie Ẹdo do gha lo. So, ọ wẹ emwi ne a ka mwẹ, ẹ a mọmọ. U gha mọmọ nẹ, u do gha lu ẹre. Ẹmwata ẹre ni khin. Odẹ ẹvbo wẹ, ikpẹmwẹ ne ẹ rre ẹvbo, ne ẹ rre ẹvbo, ikpẹmwẹ ne ẹ rre unu na zẹ vbe ẹvbo, ẹ a mọmọ. Vbene emwikemwi ya sunu, da de emwi ne ọ siẹ, ne a na mọmọ ikpẹmwẹ vberriọ ni, a mọmọ, a lu ẹre. Sokpan a gha mọmọ nẹ, ọ do gha re iwinna ne ọ rre Ẹdo vbene ọ ka ye. Next slide. Okay, ka guan ta nọ na nẹ, ọ wẹ ikpẹmwẹ ne a mọmọ, vbe ikpẹmwẹ ne a mọmọ, a i wẹ ikpẹmwẹ ne a mọmọ vbe a ya kha. Ọvbọ na ọre ne a na rhie ikpẹmwẹ ne ọ rre unu na zẹ ọkpa lo vbe ọvbehe. Wa gha lo unu na zẹ eva, a gha lo unu na zẹ eva, a ni bun, ọ ra na sẹtin mọmọ ikpẹmwẹ ọkpa gha rrie ọvbehe. Emwi ne a ya na khare wẹẹ, de unu na zẹ ma gberra ọkpa, a i sẹtin mọmọ ikpẹmwẹ ọkpa gha die ọvbehe. Ọ gha gberra ọkpa nẹ, a dọghe emwa ni rre ni unu ni ọkpa ni ne ọ ka rrọọ, iran i do gha zẹ ọvbehe, a khian na miẹn wẹẹ emwa gha sẹtin mọmọ ikpẹmwẹ ke ẹvbo ọkpa gha die ọvbehe. Ọ wẹ lexical borrowing refers to a process in which a word in one language is transferred or used in another. Usually a product of language contact. Emwi ne ebo tie language contact, ọre wẹẹ unu na zẹ ọkpa do de ba, ọ do de kan unu na zẹ ọvbehe, ne a miẹn wẹẹ a do gha zẹ ẹvbo ne ọ gberra ọkpa vbe, a do gha zẹ unu na zẹ ne ọ gberra ọkpa vbe ẹvbo ọkpa. Wa miẹn wẹẹ vbene Ẹdo ye nian, ikpotoki rre, ebo rre, avbe British, wa vbe vbe Ẹdo nian, emwa bun vbe Ẹdo. Wa na do miẹn wẹẹ ẹvbo na zẹ na do a, ọ na do gberra ọkpa, ẹ i ghi Ẹdo na ọkpa zẹ vbe Ẹdo. Ọnii ọ siẹ ne a na miẹn wẹẹ language contact na, ọ do sunu vbe Ẹdo. A na do miẹn wẹẹ ẹvbo na i zẹ vbe Ẹdo, ọ gberra ọkpa. Next slide. A gha wẹ do mọmọ ikpẹmwẹ vbe ebo, ọnii rhie ma wẹẹ, ka lu ikpẹmwẹ ne ọ ke ebo rre, wa gha zẹ Ẹdo. A do gha lu ẹre vbe uwu Ẹdo. Wa ghẹ igie emwi eso ne ọ rre emwa, ọ wẹ tie erha idaro ruẹ, tie erha idaro ruẹ. Tie eni ne ọ rrọọ na gha ghe Ẹdo ne ọ wa ke odaro. Erha ida ọ na gha re ebo, ruẹ ne ọ rrọọ na gha re Ẹdo. Read from your reader. So, wa ghe reader ni. Ne zẹgiẹ wa nọ ta na, ne zẹgiẹ wa nọ, because ne irẹn do mianmian. Erha ida na, wa tobọ wa mu ẹre ye evba ni wẹ ẹ do tie ẹre ra? A khian ta vbe Ẹdo a wẹ. Wẹ ba tie emwi tie ẹre, because mẹ wẹ a khian ta wẹ erha ida ruẹ, tie emwi. Tie erha ida ruẹ. Tie erha ida ruẹ. Ẹ ọrre emwa. Erha ida ni, ọ ghe ebo nọ. A ghi zẹ Ẹdo na, a na do rhie ẹre ye uwu ẹre. Emwi ọ vbe Wẹ ba ọ tie emwi, ọ tie emwi. Lahọ, lahọ, gie finish nẹ, mẹ a rinmwian, ne ọ finish nẹ, a ke nọ ta wa lahọ. Amianmian, a do finish nẹ, a ya do mianmian, ọ khẹke na clarify ọnọna nian. Iwẹ erha ida ọ tie emwi, ọ tie emwi wẹ. Okay, erha ida na, English nọ, ọ tie emwi. A sẹtin ye ọ tie emwi ya replace ẹre, I wa ta ẹkẹkan o, but that is my suggestion. Emwa eso wẹ, ọ wẹ ebẹdo. Ọ wẹ ebẹdo, eso wẹ ibiruẹmwi. Wa miẹn wẹ a dobọ vbe lu ọ tie emwi ni. Alughe ne ọ rre evba wẹ, ne a ya mọmọ ikpẹmwẹ ni ke ebo gha do lu ẹre ni. Ọmwa ne ọ wẹ atiemwi, a ne ọ wẹ ebẹdo, a ne ọ wẹ ebiruẹmwi, te ọ ye ne ọ gie ẹre, ọnii nọ wẹ ọmwa ni ma ẹdẹ ro ne ọ zẹ emwi rhọkpa ne ọ ye vbene a vbe ebo, ọ ma ho ne ọ mọmọ ẹn. Television, ebaba na gha re Ẹdo, dẹ na gha re Ẹdo, television, ọ na gha re ebo ne a mọmọ do aro vbe ye uwẹ ẹre. Etẹlifoni mwẹ mose, etẹlifoni mwẹ mose, ghẹ si esiga, ghẹ si esiga. Ne ọ lele ẹe wẹ I khian yin imọto, a, ọ fe vbe wẹ I khian fi imọto. Imọto ni ne ọ rrọọ na gha re ọghe ebo ne a rhie do ye uwu Ẹdo. Ne okiekie vbe evba wẹ, tie John gu mwẹ. Imọto. Ebo wẹ John, Ẹdo wẹ John. Wa miẹn wẹ alughaẹn rrọọ. Vbene a ya do ru ẹtin dọlọ yi do ye sẹ vbene ọ ye na, ola na la, emwi ne a ru, emwi ne ọ siẹ ne a na miẹn wẹ erriọ ghi do gha ye vbe Ẹdo, eni ya rre usun emwi na khian guan kan. Next slide. Wẹ zẹgiẹ nọ takpa, wa na miẹn ivbi Ẹdo, pronunciation ni bun ma tie, etisa, ebe, e Monday, e Friday. Next slide. Ọ vbe ma vbe, ne giẹgiẹ ye unu kan ni. Wa miẹn ba nian wẹ e John, uwẹ Johnny, uwẹ e Friday, e Johnny. Wẹ na wẹ Johnny, Ẹdo a khian ta wẹ Johnny. Ọnii vbe a gele dọlọ yi vbene ọ khẹke. Wẹ wẹ Friday, Ẹdo wẹ Friday, vbe a gele dọlọ yi vbene ọ khẹke. Rhunmwuda, ọ ma ẹmwẹ ni J ne ọ rre Johnny ni, ẹ i rre Ẹdo. Ovbi Ẹdo, ọ ghi ma na a miẹn wẹ ma vbe ye sukuru. Ọ siẹ na ọ na miẹn wẹ ma vbe ẹtin tie ẹre vbene uwẹ ya ta ẹban, rhunmwuda wẹ ma vbe ru ẹbo. Ẹhẹn, ma rẹn, ma gua ta avbe ola ẹmwẹ ni, avbe oma ẹmwẹ ni zẹ vbene ebo tae. Sokpan emwa ni ma ẹdẹ yo, katekate avbe erha ima avbe iye ima ni rre igue vbene ọ ta ye. Ọ wẹ Giọni, ọ wẹ Efiade. Emwi ne ọ ya mwẹ ta vberriọ wẹ, e Johnny, a dọlọ ẹe yi nẹ, sokpan a ma he dọlọ ẹe yi fo. E Friday, a dọlọ ẹe yi nẹ, sokpan a ma he dọlọ ẹe yi fo. A dọlọ ne a ru ye Friday vbene ọ ta ye nian, wa miẹn wẹ a rhie eva ọkpa, a rhie ye odaro ẹre nẹ. Vbe ebo, ọ na suẹn vbe, wa ta vbe lẹta ọghe F. Sokpan Ẹdo na do rhie A ye odaro ẹre, a wẹ, Efiade, Egiọni. So, zẹ vbene ọ ye wẹ, a da suẹn lu ẹre, ekẹn ne ọ na suẹn, ikpẹmwẹ ne a mọmọ ọ gha suẹn vbe obọ emwa ni zẹ ebo, vbe obọ emwa ni ye esuku. Adọlọ ne a khian ru yọ, ọ gha re kherhe kherhe, a ka ru eso. Ne ima sẹtin lo vberriọ ni zẹ vbe wẹ ma ye esuku. Ne imẹ tie esuku na nian, emwa eso wẹ esku. Zẹ vbe wẹ ọmwa ni, ọ vbe ye esuku kherhe, ọ vbe yo. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ ma dẹ yo, ne ọ ma dẹ rẹn, ne ọ ma mu obọ rẹn vbene a zẹ ebo ẹre, Wa wẹ ne ọ te school, ẹ gie ta. E consonant ikponi eva na viọ kugbe ni, s kevbe k, ẹ tin ta. A wẹ irẹn tobọ irẹn ma ho wẹ irẹn khian dọlọ yi. Ẹdo ni ne ọ khian zẹ tobọ ẹre dọlọ yi unu ẹnrẹn, ọ wẹ sukuu. Ne ọ khian gele wa ta ẹse, ọ wẹ sukuu. Ikpẹmwẹ ne a mọmọ vbe unu na zẹ. Evba ọ ye emwa mọmọ ikpẹmwẹ, ọnii a khian ka ghe vbe emwa na. Ebo wẹ motivation for lexical borrowing. Ne okaro I ka ta ẹsin, ọ wẹ a gha la unu na zẹ ughughan vbe ẹvbo ọkpa, ọnii ebo tie ẹre language contact. Wa miẹn wẹ vbe Ẹdo, unu na zẹ bun vbọ. Emwa eso zẹ Ẹdo, emwa eso zẹ ebo, emwa eso zẹ Ebiokin, ne a tie ẹre Pidgin English. Ebiokin ni na, imẹ mọmọ ẹn, a die Ẹdo. Emwa eso rrọọ ni zẹ Igbo, eso zẹ Hausa, eso zẹ Yoruba, eso zẹ Urhobo, eso zẹ ẹvbo wa bun vbe Ẹdo. Ọnii ọ siẹ ne a na miẹn wẹ a sẹtin mọmọ ikpẹmwẹ ke ẹvbo ọvbehe gha dee Ẹdo vbe a gha zẹ Ẹdo. Ọ ẹtin gha re dandu unu na zẹ na ke mọmọ ẹn, a ẹtin mọmọ ke ne ọ rhirhi gha khin, ne ọ rhirhi gha khin gha dee. Emwa eso a gha zẹ Ẹdo, wa họn iran wẹ iran tie she, she, she mẹ nọ. Ọnii nian Yoruba ke wa dee. Sha. Ẹhẹn, sha. Wa yo sha. U gu mwẹ guan? Okay. Ọ wẹ wa yo sha. Dọmwẹdẹ unu na zẹ ni rre Ẹdo, ẹ iran ke viọ ẹre rre. Next slide. Ne ogieva vbọ wẹ ọmwa gha zẹ unu ughughan, ebo tie bilingualism and multilingualism. Bilingualism nọ wẹ ọmwa zẹ Do ma danmwehọ. Bilingualism wẹ nọ wẹ ọmwa zẹ unu eva. Multilingualism wẹ, ẹ nọ wẹ ọmwa zẹ urhu ẹvbo ne ọ gberra eva, ọ ghi eha, ọ ghi enẹ. Ọmwa gha sẹtin a zẹ urhu eva nẹ, ọmwa ni te ọ ghi ẹtin mọmọ vbe ọkpa gha die ọvbehe, vbe ọ gha zọe. Well, when a person speaks two or more languages fluently, it is easy for him or her to borrow items from one into the other. Emwi ne I gbe emwa, wẹ emwa ni bun vbe iko na gua zẹ vbene urhu ẹvbo eva ye, eso zẹ eha, eso ẹtin a zẹ enẹ, eso ẹtin a zẹ isẹn. Wa miẹn wẹ ne ọmwa ne ọ gua, ne ọ ẹtin a zẹ unu ne ọ gberra ọkpa nẹ, ọ khian ẹtin vbe mọmọ ke ọkpa gha die ọvbehe, vbe ọ gha guan. Next slide. Ọnii dekọ Ọmọkabọ, ma na nẹ, a zẹ ebo, a zẹ Ẹdo, uwẹ a zẹ ebo, a zẹ Ẹdo. Ẹ ya. Kakabọ, kakabọ. Te wa vbe fian. Katekate vbe a gha zẹ Ẹdo. Vbe owiẹ na, iye mwẹ tama mwẹ, ọ wẹ te I miẹn opportunity. Ọ wẹ te I miẹn opportunity, ọ si ẹre ne I na guan vbene I guan. So opportunity, ẹ i rẹn lo ye uwẹ ni. Urhi ọvbara, ọpọrọpọrọ. Erriọ wa nọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ, a gha zẹ erriọ ni, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn na danmwehọ ẹre. Ne ọ gie a vbọ wẹ adeghẹ ọmwa ma rẹn ra, ọ ma rherhe ye ikpẹmwẹ eso rre. Ebo na tie lexical or communication gap. Ọnii ọmwa zẹ ẹvbo ọkpa. Emwi ne ọ khian ta vbe ẹvbo nii, ugbẹn eso, ọ ma rẹn emwi ne a tie ẹre vbe ẹvbo nii. Ugbẹn eso ọ rẹn, sokpan ọ ma rherhe yerre. Ne ọ ya dobọ ẹmwẹ yi, ne a ya miẹn wẹ emwi ne ọ te ta, ọ ma he ẹtin tae. Ọ wa, ne ọ miẹn ni, ọ rhie ye uwẹ ẹre, ọ khian ru. Ọnii vbe rre usun emwi ne ọ vbe ye emwa mọmẹ ikpẹmwẹ vbe a gha guan. Next slide. Ẹ wa nọ, eyi mẹ wa mọmọ vbe emwa na. Ya zẹ dọkpa zẹ bo. Ta vbe ọban ma miẹn ena na, unu ima nẹ do nọ, ọna urhu ima nẹ do. Ẹ ọ si ẹre ọmwa vbe iye ọmwa tie ọmwa vbe ẹghẹ nẹdẹ, e a ya khuẹnniẹn, e a ke do a tie, e do a tie, e baba, e iye, e ọtẹn mwẹ, urhu ima nẹ do ni khin o. Wa wẹ sẹ o, I khian gu eye mwẹ, ya gbian ghọghọ, ẹdẹ ubiẹmwẹ ọ ghi iran. Ya vbe rhie egbe ye ọdọ ọvbehe. La mẹ ya mu new send the pictures gu mwẹ. Erriọ nọ ya wẹ rre, ẹtin Osanobua. Wa ya fẹ, wa bẹ mwẹ nẹ ghẹ kha yo, wa wẹ sẹ o. Avbe ọmọ. Wẹ sẹ yi ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ yi. Ẹhẹn. Ọ khian wa zẹ kpẹ o. Ee, dọmọ. Ee, ọtẹn. Enogie nẹ ne ọ rre emwa, ọwa ọmwa gha ro, ighẹ unu na zẹ ọkpa ma sẹ ọvbehe. Ọnii ebo tie prestige and negative language attitude. Emwa eso wa rrọọ, katekate avbe ivbiorre, ni wa ho wẹ, a gha zẹ ebo, ọ ma sẹ wẹ ọmwa zẹ Ẹdo. Vbe orhiọn egbe emwa vberriọ nii, wẹ a gha zẹ Ẹdo, ọ ye na miẹn wẹ u ma ye sukuru, ọ ye na miẹn wẹ u ma rẹn emwi ne ọ sunu, iran wẹ ọmwa nii, ọ ma civilize, ọ wẹ ovbi igue ẹre nọ. Egbe emwa vberriọ nii, iran dobọ wẹ iran khian zẹ Ẹdo. U miẹn wẹ Ẹdo ne iran khian zẹ, iran gha viọ ebo zẹ ebo ye uwẹ ẹre. Na miẹn wẹ ẹmwẹ ne iran ta, ọ do ye na miẹn wẹ iran vbe rẹn emwi ne ọ sunu, na miẹn na rẹn wẹ iran kakabọ wa zẹ ebo. Or were the thinking that using terms in the language of a developed culture will ascribe to him or her some prestigious status. Ọ wẹ iran gha zẹ ebo vbe ẹkẹn ne uwa ye, a do gha ghi irẹn gidi, a do gha ghi irẹn wẹ vbene a ghẹ ọmwa ne ọ sẹ emwa ni kẹre ya. Ivbi Ẹdo gha khian zẹ Ẹdo, iran ghi gha mọmọ ikpẹmwẹ vbe ebo viọ ye uwẹ ẹre. Vbe igie emwi ne ọ rre emwa, wa miẹn wẹ emwa eso wẹ e friend mwẹ nọ, e friend mwẹ nọ. Ọmwa na nian, irẹn wẹ friend, ọ ma he dọlọ nene ikpẹmwẹ ne ọ mọmọ ni, ọ ma dọlọ ẹre yi fo. Rhunmwuda igie emwi na, te a rhie vbene ọmwa gele ya zọe, vbene ọmwa gele ya tae, ẹ i ta wa tota a gbẹnnọ ye otọ. Rhunmwuda de te a gele tota gbẹnnọ ye otọ, a dọlọ ẹre yi vbene ọ khẹke. Sokpan ọmwa na vbene ọ ya tae, ọ wẹ friend mwẹ nọ, he or she is my friend. Ẹmwẹ na ghẹ wẹ ne ọ ya kha wẹ ọse mwẹ nọ, ẹ i ya wẹ friend mwẹ nọ na. Mẹ vbe ghẹ wẹ ọse mwẹ nọ, ọ khẹke na miẹn wẹ ọ easy sẹ ne ọ lo. Ọnii ọ khẹ do sẹ. Sokpan rẹn wẹ friend mwẹ nọ, eso wẹ boyfriend, eso wẹ girlfriend. Rhunmwuda iran vbe ọghe iran, ọmwa ne ọ gele mọmọ ikpẹmwẹ na, ne ọ gele dọlọ yi, ọ na wẹ friend. Iran tobọ iran, egbe emwa vbenian, iran vbe ghẹ wẹ ọmwa na, ẹ gua zẹ ebo, wẹ ne ọ ya tie friend, ọ wẹ friend, ugbẹn eso iran vbe gha gie ọe. Next slide. Ọ wẹ a gha mọmọ emwi a rre ẹvbo, ighẹ ẹvbo ọvbehe, a gha mọmọ emwi a rre, ọghe ẹvbo ọvbehe. Emwi ne a ya na kha wẹẹ, wa mọmọ emwi a rre a die ẹvbo ruẹ, a die unu na zẹ ọghuẹ. Ugbẹn eso a miẹn wẹẹ, eni na tie emwi a rre ni vbe ẹvbo ni, a wa vbe mọmọ ẹn ba ẹre. Ẹhẹn, ọnii ọ do dekun avbe emwi ne a i miẹn ne a i mobọ lo na, a wẹ kọmputa, a wẹ internet. Rhunmwuda emwi a rre ẹre nọ vbe ebo, te a mọmọ ẹn gha dee, vbene ima i na vbe lu ẹre, a vbe mọmọ eni ẹnrẹn, a na vbe mọmọ ẹn lele. Next slide. Iran do ginna. A na mọmọ ẹn do ginna. Adeghẹ ọmwa ma ghi sẹtin gbe orhiẹ ya la ughan ne ọ rre dọmwadẹ unu na zẹ. Ebo tie cognitive pressure. Ọnọna uwẹ orhiọn ẹre ọ na ye. Wẹ, ugbẹn eso, u rẹn emwi ne a tie ẹre vbe ẹvbo ne u zẹ na, vbe urhu ẹvbo ne u zẹ, u rẹn emwi ne a tie ẹre vbe ebo. Sokpan wa gha zẹ ẹvbo ọkpa, ugbẹn eso a zẹ Ẹdo. Dọmọ ẹtin gbe orhiẹ ya la ughan ne ọ rrọọ, wẹ Ẹdo a zẹ na, na zẹ Ẹdo vbene ọ ye, a wẹ ebo a zẹ na, na zẹ ebo vbene ọ ye. Ugbẹn eso wa miẹn wẹ a do gha ta ọkpa la owa ọkpa, a do gha rhie ọvbehe, a rhie la uwu na zẹ. Ọ wẹ I ma wan tie ẹre. Ọmwa na, ọ rẹn emwi ne a tie want vbe Ẹdo. Ne ọ vbe zẹ nọkpa wẹ, ṣe u like ẹre? Ugbẹn eso ọ họn ẹn, u get mwẹ, ọ họn ẹn. Sokpan vbene ọ guan dee na, zẹvbe ẹvbo ne ọ zẹ dee, vbene ọ tae dee, a wa rhie ẹre ye uwẹ ẹre, ne ọ miẹn na rherhe ẹtin te emwi ne ọ ta ne ẹ si obọ ẹmwẹ rhie iyeke. Next slide. Vbene a dọlọ ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi hẹ vbe Ẹdo. I ka ta ẹse na wẹ ilele ọghe emwamwa ne ọghe ikpẹmwẹ vbe Ẹdo, ẹ a lele ya mọmọ ikpẹmwẹ, ẹ a lele ya dọlọ ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi. Avbe ilele na, a sunu yọ kherhe kherhe vbọ, zẹ vbene ọ ya ginna adọlọ ne a ru ye ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi. Next slide. Ne I ka vbe taba na khin, any borrowed word that violates the phonological structure of Edo words is modified accordingly. Next slide. A vowel iweva kevbe consonant eha i rrọọ vbe ọgban, ẹ a mwẹ vbe Ẹdo. A ka ghe ne na ya nẹ, erha ima ghẹ Professor Omozuwa, ọ ma ima enena hia. So a khian i lu ẹghẹ ne ọ tan ya dẹgbe ghẹ. Sokpan ne I dọlọ tie avbe vowel kẹkẹ consonant na ladian. Zẹ vbene okaro wẹ a, an, ẹ, an, ne I dẹgbe suẹn, a, an, e, ẹ, ẹn, i, in, o, ọ, ọn, u, un. Consonant ne ọ rrọọ, b, d, f, g, gb, gh, h, k, x, kp, l, p, w, r, rh, s, t, v, w, w, y, z, m, mw, n, w, ny. Wa miẹn wẹẹ, enena hia na, ẹ a mwẹ vbe Ẹdo. A gha mọmọ ikpẹmwẹ, deghẹ u la mwẹ ọvbehe ne ẹ rre usun enena na gha rrọọ, a ghi dọlọ ẹe yi vbene ọ khẹke. Ọna ya dekun John ne I ye ima taban. G ni, ẹ rre Ẹdo, ọ siẹ ne a na miẹn wẹẹ, Ẹdo a khian tae, a wẹẹ egiọn ni. Next slide, continue. A gha khian dọlọ yi, wa miẹn wẹẹ a ghi rhie ulamwẹ ne ọ khu ulamwẹ ne ọ rre ẹkpẹmwẹ ne a mọmọ ni yi, a rhie ne ọ khọe ne ọ rre Ẹdo, a rhie yọ. Ikpẹmwẹ ni, ulamwẹ ni ne ọ rre ẹkpẹmwẹ ne a mọmọ ni, da ẹmwẹ ọnrẹn vbe Ẹdo, a ghi rhie ne ọ rre Ẹdo ne ọ khọe, a rhie yọ. Ọ siẹ ne a na rhie J ne ọ rre John, a na rhie ẹre, a na rhie G, a na rhie ye evba. Wa miẹn avbe igiemwi na, avbe igiemwi na, agẹli, agẹli, ebo wẹẹ angel, angel, Ẹdo na wẹẹ agẹli, ebo wẹẹ machine, Ẹdo wẹẹ emasini. Ebo wẹẹ teacher, Ẹdo na wẹẹ etisa. Ebo wẹẹ lecturer, Ẹdo na wẹẹ elẹkiọra. Ebo wẹẹ police, Ẹdo na wẹẹ epolisi. Esọsi, church. Sugar, Ẹdo wẹẹ suga. Engineer, Ẹdo wẹẹ engineer. G ni, a na rhie ẹre, a na rhie Z, a na rhie yọ. Wa miẹn wẹẹ, epolisi ne ọ rrọọ, ne a i mwẹ vbe Ẹdo ẹrrọọ, ọ siẹ ne a na miẹn wẹẹ, ulamwẹ na fi werriẹ, ulamwẹ na fi werriẹ ẹre evba. Sokpan avbe Olakpa, ya te police. Olakpa ni ne ọ rẹn, wa miẹn wẹẹ otọ Yoruba vbe ke dee. Yoruba wẹẹ, Olọkpa. Alakpa. Alakpa, ẹhẹn, wẹ sẹ nọ, ẹhẹn, Ẹdo na vbe mọmọ ẹn ke Yoruba dee, ma na wẹẹ Olakpa. Wa ghe vbene Ẹdo vbe ya mọmọ ẹn ni, wa miẹn wẹẹ alughaẹn kherhe vbe rrọọ, afiwerriẹ kherhe ọ vbe rrọọ. Charles, Ẹdo na wẹẹ Ekiasi. James, Ẹdo na wẹẹ Egiemisi. In substitution, the closest sound in Edo is mostly used. Next slide. Vbe Ẹdo, vowel ẹre a ya mu ikpẹmwẹ sẹ ufomwẹ. A tọ ni vbe ebo wẹẹ, all words in Edo ends in a vowel. Then, ikpẹmwẹ ne a mọmọ ni, a mọmọ ikpẹmwẹ, de ọ na gha re eni, ne ebo tie noun, ọ vbe ye, a rhe miẹn wẹẹ ọ yi, a yi vowel ya mu ẹn sẹ ufomwẹ, ọ vbe ye vowel, ọ vbe ya suẹn. So, a gha mọmọ ikpẹmwẹ, de ọ na gha re ikpẹmwẹ eni ne a tie noun, ọ gha ye consonant ya suẹn, a ghi rhie vowel, a rhie kẹ. Ikpẹmwẹ ne a rhirhi mọmọ, ọ gha ye consonant ya sẹ ufomwẹ, a ghi rhie vowel, a ghi rhie ye kẹ ẹre. Wa miẹn avbe igiemwi eso ne ọ rre emwa. Like, Ẹdo wẹẹ like, I like ẹre. Dive, Ẹdo wẹẹ dive, ọ wẹẹ te ọ dive gha rrie otọ. Call, ma mobọ wa, emwa ni bun mobọ wa lu ọna, ọ wẹẹ la ọ call mwẹ werriegbe, Ẹdo na wẹẹ call. Rhunmwuda ikpẹmwẹ uta ne ebo tie verb ẹre na khin. Ikpẹmwẹ uta vbe Ẹdo sẹtin suẹn, sẹtin ye consonant ya suẹn. Sokpan ọ gha re noun vbene pot ye, pot, Ẹdo wẹẹ epọtu, a na rhie vowel, a na rhie odaro ẹre, a na rhie vowel ọvbehe, a na rhie ye iyeke ọre. Next slide. Ẹhẹn, ka tọ na nẹ, deghẹ ikpẹmwẹ ni a mọmọ ẹn, Deghẹ ikpẹmwẹ ni ne omuhẹn ọnrẹn, consonant, ọre a mọmọ ẹn, a ghi vbe ye ola ya suẹn. Next slide. Wa miẹn, a ghi gie emwi eso rre emwa, egipi, ebili, epọtu, epọtu vbe rre evba. A khian wẹ, a khian rhie vowel ye odaro ẹre. Vowel ughughan, a i ẹtin lo. Ugbẹn eso a rhie e yọ, vbene a miẹn ban, epọtu, epolisi, a rhie e, a rhie ba ẹre. Enena nian ne ọ rre emwa, i, ẹ a rhie ye enena. Ọ wẹ, ebo wẹ gold, Ẹdo na wẹ igoru. Ebo wẹ motor, Ẹdo na wẹ imọto. Ebo wẹ kọbọ, Ẹdo na wẹ ikọbọ. Wa miẹn wa ẹtin vbe lu ekpo vbene uwaya ye, wire, Ẹdo wẹ uwaya, zẹ vbene a ta ban. Eso ọ wẹ guan ye uwaya gie ima. Next slide. Emwi ọ khian ta wẹ ne u call irẹn. Iran mobọ wa ta vbe oghavbiogbe ọghe EBS ẹghẹ nii. Ọmọ ne iran wa advertisement. Ọ wẹ guan ye uwaya gie ima vbe 052, ẹhẹn, egbe vberriọ nii. A i lu ikpo gberra ọkpa vbe ehe ọkpa vbe uwu ikpẹmwẹ vbe Ẹdo, no consonant cluster. A gha mọmọ ikpẹmwẹ, de a na rhie consonant ne ọ gberra ọkpa, a rhie ọkpa vbene epọtu ye, pot, Ẹdo wẹ epọtu, a na rhie vowel, a na rhie odaro ẹre, a na rhie vowel ọvbehe, a na rhie ye iyeke ẹre. Next slide. Ẹhẹn, ka tọ na nẹ, deghẹ ikpẹmwẹ ni a mọmọ ẹn, deghẹ ikpẹmwẹ ni ne omuhẹn ọnrẹn, consonant, ọre a mọmọ ẹn, a ghi vbe ye ola ya suẹn. Next slide. Wa miẹn, a ghi gie emwi eso rre emwa, egipi, ebili, epọtu, epọtu vbe rre evba. A khian wẹ, a khian rhie vowel ye odaro ẹre. Vowel ughughan, a i ẹtin lo. Ugbẹn eso a rhie e yọ, vbene a miẹn ban, epọtu, epolisi, a rhie e, a rhie ba ẹre. Enena nian ne ọ rre emwa, i, ẹ a rhie ye enena. Ọ wẹ, ebo wẹ gold, Ẹdo na wẹ igoru. Ebo wẹ motor, Ẹdo na wẹ imọto. Ebo wẹ kọbọ, Ẹdo na wẹ ikọbọ. Wa miẹn wa ẹtin vbe lu ekpo vbene uwaya ye, wire, Ẹdo wẹ uwaya, zẹ vbene a ta ban. Eso ọ wẹ guan ye uwaya gie ima. Next slide. Emwi ọ khian ta wẹ ne u call irẹn. Iran mobọ wa ta vbe oghavbiogbe ọghe EBS ẹghẹ nii. Ọmọ ne iran wa advertisement. Ọ wẹ guan ye uwaya gie ima vbe 052, ẹhẹn, egbe vberriọ nii. A i lu ikpo gberra ọkpa vbe ehe ọkpa vbe uwu ikpẹmwẹ vbe Ẹdo, no consonant cluster. A gha mọmọ ikpẹmwẹ, de a na rhie consonant ne ọ gberra ọkpa na rre eke ọkpa, a rhie ola, eso rrọọ a rhie vowel, ola, a rhie ye uwu ẹre, uwu ẹkpo iran. Eso rrọọ a rhie ọkpa fua vbe uwu consonant eva ni. Wa miẹn gie emwi na nian, ọ wẹ principal, principal, Ẹdo wẹ episcopal. A na rhie r ne ọ rrọọ, a na rhie fua. Festus, Ẹdo wẹ Festus, a na rhie t ne ọ rrọọ, a na rhie rin. Epastor, a na rhie t ne ọ rrọọ, a na rhie rin. Esisi, ifiawa, a na rhie l ne ọ rrọọ, a na rhie rin. Next slide. Zẹ vbene I tae ban, da ma rhie ọkpa rinmwọ, a rhie vowel, a rhie ye uwu ẹkpo iran. Ọnọna nian, grammar, Ẹdo wẹ egiama. Flask, Ẹdo wẹ efilasi. Wa miẹn wẹ vbe flask ni, iye eva ẹre ikpo na dekun egbe. Vbene ọ ka vbọ, a na rhie vowel, a na rhie ye uwu ẹre. Vbene ọ keke ne ọ rrọọ, a na rhie eke ne ọ rrọọ, a na rhie ẹre fua. A ke do miẹn wẹ a rhie vowel ye eke ẹre, ne a miẹn wẹ vowel ẹre ikpẹmwẹ ni a ya mu ẹse ufomwẹ. Eduava, eduẹva, emwa eso wẹ eduava. Edọkita, evitọ, ọnii eni erha ima, ighẹ Professor Omozuwa, dọmọ nọ ọmwa rẹn. Ebo wẹ Victor, Ẹdo wẹ Victor. Bread, Ẹdo wẹ ebirẹdi. Governor, governor, Ẹdo wẹ egọvina. Slate, Ẹdo wẹ esileti. Next slide. Ulamwẹ, ola ghi we, ọnii vowel, ọ ghi we ne a yi we ta, ne ebo tie nasal vowel. A ya suẹn ẹkpẹmwẹ vbe Ẹdo. A ya suẹn ẹkpẹmwẹ vbe Ẹdo. A mọmọ ikpẹmwẹ, dọ na ye na miẹn wẹ a gha khian ta vbe Ẹdo, ọ do ye na miẹn wẹ te ọ ye ulamwẹ iwe ne ebo tie nasal vowel ya suẹn, a vbe dọlọ ẹe yi. Wa miẹn ikpẹmwẹ na, ebo ọ ke rre. Sokpan vbe ebo, ọ ma te ye vowel ọghe iwe ya suẹn. Sokpan a gha ta vbe Ẹdo, ọ ye na miẹn wẹ te ọ khian ye vowel ọghe iwe ya suẹn, ne ebo tie nasal vowel. Rhunmwuda ọnii, Ẹdo ye vbe dọlọ ẹe yi zẹ vbene ọ khẹke. Ọ si ẹe ne a na wẹ agẹli, ne ebo na wẹ angel, ẹzinia, ezini, envelope. Ọghe iwe ne ọ rrọọ, ne ọ te lele ẹe khian ni, a rhie ẹre rin. So, borrowed words that seem to begin with nasal articulations are also modified. Zẹ vbene a ghẹ ẹsin, usuẹn, iwinwin izi ọ gha dọlọ, a gha dọlọ ne a lo, wa khian dọlọ ikpẹmwẹ ne a mọmọ yi. A i tin rhie vowel a ola, ọghe orhie etẹ ye odaro ikpẹmwẹ. A i tin lo e, a i tin lo i, a i tin lo u. Ugbẹn eso, a i tin vbe, usuẹn a dọlọ ni, a i tin vbe rhie vowel yi eke ẹre. A i tin lo i, a i tin lo u, zẹ vbe avbe igie emwi ne a ru sin. Ugbẹn eso, de consonant na gba vbe eva vbe eke ọkpa, a i tin rhie ọkpa rin. Ugbẹn eso da na miẹn wẹ, ọ ye na miẹn wẹ consonant eva kugbe, da ma na rhie ọkpa rin, a rhie vowel, a rhie ye uwu ẹre. Ugbẹn eso, de ola ẹmwẹ ne a miẹn ighẹ ọ rre uwu ẹmwẹ ni, de ne ọ rre Ẹdo, a i tin rhie ẹre rin, a rhie ọvbe ne ọ rre Ẹdo, a rhie yọ. Iwe na gẹgẹ yọ ni ya gbe orhiẹ ne a ru erria ye ne a ru ẹre de sin. Next slide. Emwi ne ikpẹmwẹ ne a mọmọ sẹtin si unu na zẹ, a khian i mu ẹse ufomwẹ nẹ, ne a wẹ ne a giẹgiẹ vbe vbọ nọ na. Ọ wẹ effect of lexical borrowing, emwi bun ne ọ sẹtin si vbe a gha mọmọ nẹ. Ne okaro vbọ, ọ wẹ ọ ye ikpẹmwẹ ni rre unu na zẹ bun yọ. Ebo na wẹ vocabulary enrichment. Emwi ne a ya na khare wẹ, a gha mọmọ ikpẹmwẹ, ke unu na zẹ ọkpa gha de unu na zẹ ọvbehe. Vbene ọ ta ye, a mọmọ ikpẹmwẹ ke ẹvbo ke ẹmwẹ, ẹvbo ke ẹvbo die Ẹdo, do a ye uwu Ẹdo. Ọ enrich ikpẹmwẹ ne ima mwẹ, vocabulary ne ima mwẹ vbe Ẹdo, ọ do ya bun yọ. Ikpẹmwẹ Ẹdo, ọ do a bun. A ghi do a wẹ, a i mwẹ ikpẹmwẹ na vbe Ẹdo. Rhunmwuda wẹ a miẹn ọẹn mọmọ, a miẹn ọẹn lo, ọnii rre usun. Vbene ọ ta ye, vbe ebo English, wa miẹn wẹ, zẹ vbene ima ya họn ẹn, ikpẹmwẹ ne a mọmọ gha die ebo, ọ bun. Arhuọnkpa si ta na wẹ, vbe ẹvbo hia ni rre ota agbọn na ya, unu na zẹ vbe ota agbọn na ya, ọ wẹ ebo ọ ghi mọmọ ikpẹmwẹ sẹ. Rhunmwuda vbene ebo yi hẹ, ọ gia na ẹtin mọmọ ikpẹmwẹ ke unu na zẹ rhọkpa dee, a vbe lu ẹre, ọ wa vbe gba yọ vberriọ. And ọnii rre usun ne ọ na ye na miẹn wẹ ebo wa rhiẹnrhiẹn na zẹ, ebo ọ gba ota agbọn ya, ọnii eni rre usun. Vbe Ẹdo, wa miẹn wẹ, next slide. Wa miẹn wẹ vbe Ẹdo, a vbe mọmọ ikpẹmwẹ bun na mọmọ. Eso rrọọ, wa miẹn wẹ emwa eso ghi rẹn wẹ ikpẹmwẹ na, ẹ te Ẹdo. Rhunmwuda ọkpẹ na ke lu ẹre, emwa eso do aro wẹ Ẹdo ẹre nọ. Rhunmwuda ọ do khẹ ikpẹmwẹ ọghe Ẹdo nọ nẹ, ma mọmọ ẹn, ma ma ghi rhie werriegbe ne Nọyaẹnmwa, te ima ghi lu ẹre, te ọ ghi khian ọghe Ẹdo. Ọ khian ọghe ima. Ọ khian ọghe ima nẹ ni wan. Alimo, alimo, ikpotoki, ọnii ke dee. Ne iyan ẹvbo ni wẹ Portuguese, ma na wẹ ikpotoki. Olima, file, ne a ya lọ pia, Portuguese ọ vbe kere, iran wẹ lima. Elatiri, ne ima tie elatiri, Portuguese ọ kere. Ma ghi do vbe suẹn zẹ ebo, ma na vbe do suẹn tie toilet, te a ye vbe mọmọ nii. Sokpan Ẹdo, ọ wẹ irẹn rhie egbe owa, a do gha ghẹ egbe owa ne kherhe, egbe owa nọkhua. Vbene eku ye vbe ye, te a vbe mọmọ e French, a ke mọmọ nii gha dee. Ma na tie ẹre ekuyẹ, e French tie ẹre cola. Next slide. So, a miẹn wẹ avbe ikpẹmwẹ ni, te ya ghi khian ọghe Ẹdo, te ya ghi rre uwu Ẹdo, te ọ ghi ye ikpẹmwẹ ni rre Ẹdo gha bun yọ. Vbe ne ogieva, ọ ye unu na zẹ khin ne ivbi arre ro ne iran zẹ. It makes a language user-friendly, especially for the younger generation. Rhunmwuda vbene I ka ta ban, emwa bun katekate avbe ivbi arre ne ẹ ghi ro ne iran zẹ Ẹdo. Sokpan a gha ẹtin a mọmọ ikpẹmwẹ vbenian na, zẹ vbene a ẹtin mọmọ ẹn, u ghẹ wẹ, okay, gie zẹ vbene ọ ẹtin zẹ sẹ, ẹre nọ, ne ọ mọmọ ẹn gha wẹ ne ọ miẹn ne a ẹtin a zẹ. So, ọnii nọ wẹ ikpẹmwẹ na mọmọ, ọ ye unu na zẹ khian ne emwa ro ne iran gha zẹ. Ọ vbe ye unu na zẹ khian ne a gha sẹtin ya guan kan emwi ni bun. Katekate, dade emwi ni ghi sunu na. Katekate dade emwi a rre ni te rre Ẹdo, emwi ne ima ma te rẹn ne te rre usun ima, ne ima ghi vbe miẹn, ne ima ghi vbe lo. Hẹn, ma suẹn miẹn aeroplane. Ẹ i ma na wẹ aeroplane. Emwa eso, a khian ye Ẹdo ta, a wẹ okẹ o. A wẹ okotọ. A khian mọmọ ẹn, a wẹ imọto. Ọghe wẹ usun emwi na, ẹ te rre Ẹdo, ma i te lu ẹre. Sokpan ima i vbe mwẹ, ima i vbe lu ẹre, ima i vbe ẹtin lu kọmputa, ima a vbe mọmọ ẹn, a vbe mọmọ eni ni, a do a lu ẹre vbe Ẹdo. So emwi do a bun ne a khian ẹtin ye Ẹdo guan kan. A ghi do sẹtin ye Ẹdo gha guan kan emwi ni bun, igiemwi, ọta ghe dọmwadẹ emwi a rre, ẹ i lọghọ ne a guan kan. Ọ sẹtin ye emwa vbe mianmian ikpẹmwẹ ni rre unu na zẹ o. Ẹhẹn, ọna i do a ọkpa vbe usun emwi ne ọ ma de ye uviẹn vbọ ne ẹ ma. A gha mọmọ, a do miẹn wẹ emwi ne a te tie ikpẹmwẹ ni vbe Ẹdo, ugbẹn eso a do ye na mianmian, a i ghi họn ẹn. Ikpẹmwẹ ne a mọmọ vbe ẹtin si ọna. Wa miẹn igiemwi ne ọ rre emwa la, sẹko totọ kherhe ima. Ne ọ ka vba wẹ ebẹliti, ebẹliti. Ọnii ima tie ugbẹkun vbe Ẹdo. Sokpan wẹ a tie ugbẹkun nian, emwa i ghi rẹn emwi ne a ya ẹe kha, emwa ni bun mianmian nẹ. Edurọsi, emwa eso wẹ epanti, ne a ya wẹ akafa. Ekalẹnda, ọnii do te tie ukẹdẹ ne a ya ke ẹdẹ. Emalaria, ẹ ma ya i tie ẹre nian, ọ wẹ malaria ruẹ. Sokpan Ẹdo te mwẹ eni ne a tie ẹre, Ẹdo tie emwi rre aro. But avbe ẹmwẹ na ne uwẹ ta na, a sẹtin ya ma emwa ẹre, a lu ẹre, wa zẹ Ẹdo. A lu ẹre vberriọ ni, emwa do rẹn wẹ eni ne a tie ẹre na khin na wẹ, they borrow words from English. Erriọ nọ, ẹmwata nọ, ọ gha de ye uviẹn. A gha ma ma ẹre rhunmwuda evbe sukuru nian, ma ma emọ vbe emwa o. Vbe Uniben vbe emwa na, a gha ma iran Ẹdo. Ọ mwẹ course na na wa ma iran ẹre, dade ebe vbenian na. Ẹhẹn, sokpan a gha ma iran ẹre, iran gha tie ẹre Old Ẹdo. Ọ wẹ Old Ẹdo and New Ẹdo. Ọ i do ye na miẹn wẹ Ẹdo nẹ dẹ. Eso gha ta ye na miẹn wẹ Ẹdo nẹ ọghe wa ẹre, ne okaro, ẹ a zẹ. Sokpan, a ye vbe gbe ọrriẹ ma iran wẹ Ẹdo, Ẹdo. Ọ i nẹ dẹ o, ọ i ghẹ na o, Ẹdo ye nọ. Erriọ nọ nọ wẹ. Mẹ wa te vbe ni wẹ ẹghẹ wa ẹre. Ọ nọ de, ọ nọ zẹ Ẹdo ni khua, mẹ wa ta igho ọmwa ni ẹghẹ wa ẹre, ọ a ya biẹ ọmwa ni. That means, zẹ Ẹdo nẹ dẹ, ọmwa nẹ dẹ ọ khin wẹ emwi vbe ọmwa nẹ dẹ. Ẹghẹ wa ẹre, the era of Ẹwa, Ọba Ẹware. Rhunmwuda Ẹdo te wa nọ. Ẹdo ẹre nọ na zẹ. So, emwi ne I yo ni kha wẹ, ugbẹn eso ọ do ye na miẹn wẹ, emwa do mianmian vbene a te te avbe, vbene a te te ẹmwẹ ni vbe Ẹdo. Ẹhẹn. So, ọ khẹke, vbene erha ima khare, a ma ivbi ima ẹre. Ugbẹn eso a lu ẹre, a zẹ vbe lu imọto, a vbe lu okotọ, a zẹ vbe lu ipinti, a vbe lu akafa. Ne iran miẹn na rẹn wẹ vbene a ta vbe Ẹdo, ẹre gele nọ. Nọ ye ẹgbẹ vbe skirt khare, ọ ye ẹgbẹ skirt. Ọ ye. Tobi, ẹ Tobi ya tie. Itobi, Itobi ovbi ukpọn ni khin, ovbi Itobi. Okay. Itobi. Itobi ovbi ukpọn nọ. Emwi bun vberriọ. Ekpẹmwẹ wa bun vberriọ, ekpẹmwẹ wa bun vberriọ vbe Ẹdo. Ne a miẹn wẹ emwa ghi mobọ họn, emwa ghi yerre, emwa ghi ye iran rre, rhunmwuda wẹ ọghe ebo ne a mọmọ ẹre a ghi mobọ wa lo. So, eni wan, emwi ne a guan kan, a wẹ a rhe miẹn wẹ ọta na ma tan gbe vberriọ. Sokpan emwi ne a guan kan, ọ ke bun kherhe. A guan kan ekpẹmwẹ ne a mọmọ vbe a gha zẹ Ẹdo. A guan kan emwi eso ne ọ siẹ ne a na mọmọ ikpẹmwẹ vbe a gha zẹ Ẹdo. A na vbe do ghẹ vbene a ya mọ, vbene a ya dọlọ avbe ikpẹmwẹ ni hẹ vbe a gha mọmọ iran. Wẹ ọ khẹke ne a dọlọ iran ye ise, ne ọ miẹn na miẹn wẹ a gha tae, ọ gele khẹ Ẹdo na zẹ. Vbe ọ ghi mẹ wẹ ikpẹmwẹ ne a mọmọ vbe a gha zẹ Ẹdo, emwi ne ọ ma ẹre nọ, ẹre emwi ne ẹ ma. Sokpan ọ khẹke wẹ a gha mọmọ ikpẹmwẹ, a na khian, a na lu ẹre, ne a gha dọlọ ẹre yi vbene ọ khẹke, ne ọ miẹn na khẹ Ẹdo na zẹ. Wa wẹ ẹse ne uwanrẹn, wa bi da ọ, erha ima khian wẹ ẹse. Ọba, ne imẹ ghẹ do mianmian lahọ ọtẹn mwẹ nẹkpẹn, ne imẹ zẹgiẹ ta, ma miẹn, ọmwa ehuẹn eso ni gbẹn wẹ agbọn na vba iran ni, ẹki na vba ẹre, ẹ ra do vbe ẹvbo, a na do ẹki ọyẹn. Agbọn na vba ẹre ne a yin ni, vbene a do miẹn agbọn yi, ẹre nọ gẹlẹgẹlẹ. Ke modern time or this modern civilization, ọ fi emwi ni bun hia werriẹ. Ma miẹn vbe ta ẹban nian, ọ ye ẹgbẹ, ẹre ima nẹ do, ẹre ima rẹn ye skirt ne ebo khare. Akafa, ukpọn ọnii ọre nene avbe pint na. Itobi ni ne ọ rrọọ, ovbi ukpọn ne kherhe nọ. A rhuan mu ẹkun ọre sẹ ẹbẹ ẹmwẹ khe ne ọ gue, ọnii ọre itobi. Ọnii ọre ọ ye vbene ọ rhie uki ọfọn vbe uhunmwu, rhie erhuan, ọnii ọre itobi. Emwi hia bun ne imẹ gbẹnnẹ ye otọ kherhe kherhe, sokpan wa na vbe ma mwa emwi, ọ khẹke ne ọ ye emwi na gele gha vo ma emọ na ghi biẹ na, ne ọ siẹ ne Ẹdo ghi na sẹtin ghi zẹ Ẹdo, ẹre ni khin. A wẹ emwi ima ọre biẹ emwi ima na, emwi ima, emwi rhia, a biẹ emwi rhia nẹ, agbọn i gia dọlọ yi. Ugbẹn ima emwi ne ọ ye emwi ne ẹdẹ hia fẹ ọkpọkpa ye rrọọ, ọ khẹke na gele ya vo ma emọ na ghi biẹ na sisi mwẹ ẹse. Rhunmwuda Ẹdo ma ma ga vbe iyeke emwa na agbọn dẹ, ebo rhie ẹvbo na vbe do mọmọ ikpẹmwẹ kevbe emwi hia ghughan ne iran ya ru ẹmwẹ vbe iran. Iran ghi ru ẹre fo nẹ, iran na dẹgbe do khian ẹn do gha ne ima do gha fi ẹe werriẹ, ma na dẹgbe do gu iran vbe gha dọe, do gu iran vbe gha zọe. Ebo wa rhie ẹvbo na, otọ ima nẹ do, do gha ru ilele hia fẹẹrẹ. Avbe imọto ne ban nian tie imọto, avbe airport vbe hia, I ka ye ta ẹse, unu ima nẹ do ni, ma yan ẹ, e ye a ke do gha tie sa ma, sa ni vbe ma, ẹ ta do ru ẹe ni hia. Usun ọta na mọmọ ẹre ni ya khin. Ma, sa, e a khuẹnniẹn, a i gha wẹ, o, wẹ ugheghe wẹ e, erha ọmwa, ọ tie wẹ wẹ e. Ọ ma ghi tie sa vbe ẹghẹ na tie ma, it means, ẹ ghi ọghọ. E a wa khuẹnniẹn, a ni rẹn ta ya mu evbibiẹ ọmwa gbe otọ, e a khuẹnniẹn. U gha tie iyuẹ, e o, e ovbi mwẹ. Ẹre ne hia khin. Sokpan na ghi ye na, ọmọ a wẹ, a wa dee, otiẹ ọ wẹ, e wẹ a, a gbe ba ẹre. U ma rẹn sa, ma rẹn ma. Ẹni te ọ ghi ma. Tama ọmọ ni hia, ọ na gele do khian ọ ghi ma. Vbene u ta ẹdẹ sin. Sokpan emwi ne a sẹtin ye fi werriẹ ni bun hia rrọọ, vbene a ta na, na do gbẹnnẹ ye otọ, do gbẹnnẹ ladian. Wẹ ebẹdo nẹdẹ, a i re modern time, ebẹdo nẹdẹ na khin, e ẹ fi igi na ta si, ma ye yan rẹn, a ghẹ sẹtin fi, a sẹtin fi ẹe werriẹ. Ne ọ siẹ ne e na gu ima obọ o, e o, a gha si wọn ma rrie, e yọ, a ma ye, o ya mu ẹre ye otọ, ehuan ni rhiẹnrhiẹn. Iye o, emwi na sunu. Hey, wa iye o, miẹn emwi ne ọ sunu. A ma rhie ne hia yọ, ẹ rhiẹnrhiẹn. So, ọ ma khẹke ne a miẹn amẹ ne hia fẹ, ẹ avbe etẹn mwẹ ni gha. Wa ya ru ẹse, ne a sẹtin rhie etẹn ni khin. Imọto, unu ne zẹdẹ ọyan ni, vbene a na miẹn ọse, ọse ọmwa, egba khian, ọse, ọse mwẹ ne okpia nọ, egba khian mwẹ nọ. Ọse mwẹ ne okhuo na khin, egba khian mwẹ nọ. It's my boyfriend, it's my girlfriend. Ọ bi da yọ. Ọmọ na wa. Ọ yo. Well, emwi wẹ, ọta ni wẹ a nọ, avbe emwi ne ẹmwẹ ni vbe Ẹdo. Amẹ ọkpa na tama mwẹ, ọ wẹ internet ẹmwẹ ni vbe Ẹdo. A sẹtin kun eni yọ a, or a borrow ẹmwẹ vbe ebo. Internet ni ọ wa ye vbe internet. Vbe ọ kevbe ye vbe ne television ya rre, ọ kpẹ nẹ a ke do wa sẹtin do a tie ẹkpẹtin ọta. Vbe television rre, a rre a do ye vbe a tie television ne ọ gie mọ, ọ ya watch television. Television mwẹ vbo, wa ru television.